Debate kandidatu Prezidente Repúblika 2022, 2027 sei transmite direta husi kanál GMN. Loron 15 fulan Marsu 2022, tuku 8 kalan iha de'it GMN.